Nih, rekomendasi keyboard 75% dengan knob dan LCD. Ini keyboard dari Ajas AK820 Max. Keyboard dengan layout 75% dengan knob dan layar LCD. Di dalam box kita dikasih buku manual, kabel, puller, dan keyboard cover. Yang eye-catching menurut gue ini di knobnya sih, lucu banget ya, bentuknya bola kayak gini. Jarang-jarang ada keyboard knob yang kayak gini. Dan di samping knob ini ada layar kecil yang nunjukin informasi tentang keyboard ini. AK820 Max ini udah remote connection. Ada adjustable fit, 5 layer gasket structure, 82 key, cherry profile, dan banyak banget pilihan warna dan switchnya. Biar nggak penasaran, langsung aja kita ke typing test.